phaih dih rua. Nihin November ni 7 2021 Chin Baptist Convention caah thlacam ni a bikin zarhpini ah hika Hakha Baptist Church ah atu bantukin thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah kaa lawm ngaingai. Pathian ka thangṭhat bantukin ṭuanvo ngeitu bantuk i caan a ka hoihtu duhnak he cung i rianṭuannak a ngeimi pumpak nan cungah siseh ṭuanvo ngeitu dihlak cun nihin ah hika ah pum in siseh pum in a ra kho lomi line cungin line cung lawng si loin a hnu zongah a zoh ṭhan dingmi nan um nan zapi cung zongah kaa lawm. Bawi Khrih min in nan zapi thar in nan kut kan tlaih hna. Nihin hi zei zarhpi ni dah si tiah ka hal hmasa i zei zarhpi zi hmanh si lo tiah an ka ti i ka duh paoh in te ka chim ko lai si cun tiah kaa tim ve ko. I CBC zarhpi ni tiah kan hman tawn bantukin Chin Baptist Convention hi kum 68 a tlinnak si cang. Kan theih bantukin Lairam ah Hakha kan vawlei ah thawngṭha a phaknak cu 1899 in a si caah a kum in 122 a rau cang. Asinain Khrihfa hmasa kan rak thawknak cu 1904 in a si. Cun Khrihfabu hmasa bik a umnak cu 1906 khuasak in a si. 1908 ah hika Khrihfabu pakhat dirhmun in Hakha um kho. Khrihfabu pakhat lawng a rak um lio ah 1907 ah khan Carson siangbawi hruainak in Chin Hills Baptist Association ti a rak thawk cang. Kum 41 a kal hnuah 1948 ah khan Chin Hills Baptist Association cu association pathum ah aa ṭhen. Hakha Baptist Association, Falam Baptist Association, Tidim Baptist Association tiin a um. Kum nga a rauh hnu ah hmunkhat te ah rianṭuan a hau ti ruangah 1953 ah hin Chin Baptist Convention hlan i rak auh ning cu Zomi Baptist Convention ti hi a hung chuak. Cu i kan tuak si ahcun 68 a kal cangmi a si. Kan zapi Kawlram ah convention pakhat in a ummi kan si. Regional Language Group tiin ti sinain kannih cu kan holh aa khat lo tam tuk. Region ti zongah Laitlang lawng si ti loin kan theih bantukin Sagaing Raing, Sagaing region ah Magui region, Mandalay region, Rangoon region, Kachin state, cun state dangdang zongah Shan state tampi hi convention chungah a um ṭimi kan si. Rianṭuannak ah mission rianṭuannak a rak thok, cun CCOC a rak thok, cun CMC tiin kan ti, atu CBM a kal cuahmah lio a si. Chin Baptist Mission cu 2028 convention kum 75 a tlin tiah kal dingmi rian ah zapi a telmi nan si ca kan i lawm tuk. Thlacam ding tampi lakin hi mission rianṭuannak le atu lio har lio a si caah IDP Central Committee for Chin IDP Health tiah cucu 2000 kum April thla ni 20 in thok cangmi a rak si. Cui ṭuanvo ngeitu cu hika Reverend Tluang Ceu zong a tel ve. Kan Lairam ah atu tiang ah hin October 31 ni tiang ah khan IDP kan ti i ralkian, ralzaam tiah kan timi dirhmun i ummi hi 40,000 fai kan si cang. Kha vialte ca zongah a bik in hmunkhat te ah zeitindah rian kan ṭuan lai ti tuak cuahmah liomi convention a si. Hi ni ah thlacamtu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Hmailei zongah thla cam chin rih ko si ti kha a hmasa ah convention kong he aa tlai in van langhter ka duhmi a si. Phungthluk bia 16 Phungthluk bia hi phungchimnak ah kan hmang tuk lo nain tuzing hi hman ka duh. Phungthluk bia dal 16 caang hnih in ka rel lai. Na tuahmi cu a ṭha dih in na ruah ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa nih naa tinhnak na lungthin kha a hngalh dih. Na tuahmi vialte cu Bawipa sinah pe law na khuakhannak cu a tling kho lai. Hi he aa tlai in tlamtlinnak asiloah teinak kan timi ah a kalṭi dingmi thil tampi lakah pathum tuzing ah ruahṭi ka duhmi si. Kan theih bantukin vawlei cungah Jesuh Khrih a rak ṭumnak a sullam a biapi bikmi pakhat cu Satan pennak hrawhnak ding a tel ve. Cu cungah cun khamhnak te hna tampi a lut ko, cun duhdim nunnak te hna tampi a ra hnga. Cu a um khawhnak ding caah a hrampi cu Satan pennak timi hrawhnak ding a si nain Satan tu cu a that lo tu tiang. Thil pakhat hrawh kan duh tikah minung thah si loin a thil a ṭha lomi hrawh kha a biapi ngaite. Cu bantuk tuahnak ding ahcun rampi i hruainak zongah a biapi tukmi a si nain nihin ni kan dirhmun cu a hei lonh ngai. A ruang a um ve. System kan timi kalning sining timi hrawh a herhmi ah khan hrawh khawh lo ding i hika tlaitu minung a um tikah cucu i hrawh i thah dih i nawn dih ding kha atu kan kalmi lam a si. Khrihfami hmasa bik kan lam cu a si lo nain hika kal lo ahcun lam a um ti lo timi a hoihmi lam i kan um lio caan ah hin tampi khuaruah a haumi a um. Khrihfabu le Khrihfami zong a taktak cun Satan pennak hrawhnak ding rian nganpi kan ngei. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih aiawh in ṭuanvo a kan pek ve. Cu rian chungah kan luh tikah hin Pathian pennak a kauh deuhdeuhnak ding, Pathian pennak ah cun dinnak kan timi asiloah biatak kan timi a um zungzal. Biatak hi biatak lo nih a tei caan tam tuk a um. Cun a hmaanmi hi a hmaan lo nih a tei caan tam tuk um vawlei ah hin. Cucaah cun mi tampi nih cun teitu si lawng kan duh tawn tikah teimi si hi a har ngaite, cohlan har tuk. Sihmanhsehlaw biatak timi hi teimi a si caan tampi um. Teitu a si tawn lo. Cucaah cu biatak teimi a si lio caan ah teinak kan duh tuk kan ti ko bu ah teinak chung i teimi kan si lio caan zongah intuar khawhnak kan ngeihnak ding hi thlacam zong a hau ngaite. A biapi ngaingai. Cucu kan lamkalnak ah a um zungzal. Cucu khatlei holh i kan chim a si ahcun thil ṭhalo hrawh thil ṭha a kalnak ding ca si thil ṭha tuah kan ti khawh. Tahchunhnak ah kan Bible ah hin tampi um Efesa dal hnih te hna, James dal hnih te hna kan zoh tikah cun thil ṭha tuahnak timi tampi ṭialmi zong a um. Cu bantukin thil ṭha kan tuahmi Pathian pennak a kauh i Satan pennak a rawhnak ding ca i kan tuah lio caan ah hin thil phun hnih a biapi tukmi a um. Cu ahcun evangelical pa tiah rak ruahmi pakhat John R.W. Stott nih hin ca a ṭialmi atu tiang ka lung ah um ngai. Cu thil pahnih timi cu thil ṭha tuah kan timi pahnih cu zeidah an si ti ahcun a ṭhami tuah kan Khrihfa lam ah um, Khrihfabu lam zongah a ṭhami tuah. Asinain cutiang a za maw ti cun thil ṭha tuah a za lo. A ṭhami tuah, a ṭha lomi hrawh a tel zungzal. Hi thil pahnih hi a kal ṭi lawngah hin Pathian pennak zong a kau kho ti si. A ṭhami tuah tiang cu khatlei ah mi tampi nih kan i harh ko bu ah a fawi deuh ti ko rih usih. A ṭhami tuah, a ṭha lomi hrial. Asinain thil ṭha tuah ah a hung tel chapmi cu a ṭha lomi hrawh a tel tikah a har ngaite. Cu lam cu tunai kan chimmi teimi a si caan tam tuk um. A ṭha lomi hrawhmi lam kan kal lio caan ah hin teitu si loin teimi si caan tampi um tawn. Jesuh Khrih zong hi teitu a si lengmang lo. Teimi sinak in vailam tahnak tiang a thi. Cu lam cu a ṭha tiah kan ruahmi lakah a tel ve dingmi lam a si. Ka tuahmi hi a ṭha dih tiah na ruah ko lai, sihmanhsehlaw timi phungthluk bia a telmi kha. Khoika ah dah a sem ti si ahcun lungput in a sem. Atu kan dirhmun cu kan theih bantukin kan pawngkam ah a rai, ral, minung tampi kan thi, inn le lo tampi a rawk, thil le ri tampi kan sung, sungzatlaknak tampi kan tong. Tune kan chim bantukin Laitlang CBC ram chungah a ummi le Laitlang chungah ummi dihlak ralzam i a ummi 40,000 a reng lo kan si. Kan minung hi sing li fai sing nga hmanh kan tling lo. Cu lak i hi zat kan um cu zat ṭhenhra ṭhenkhat ral ral raltlan ral a tlimi ral ruangah aa thupmi kan si. Har ngaite. Hi kong ah hin khatlei ah a ṭhami tuah lawng a si ti lo i a ṭha lomi hrawh a tel ve tikah kan Khrihfa lam ah hin poi ngai. Uknak zong kan zoh a si ahcun khatlei ahcun nainganzi policy kan ti political system pawl ah hin kan uknak pawl ah hin system a ṭha lomi hrawh a ṭhami nunpi tu ding minung party ta hna zong tampi kan hau. Cucu a party lungput si ti loin minung pumpak lungput in a sem dingmi an si. Khrihfabu a ṭhatnak ding ca zongah Pathian ram a kauh i Satan ram timi a bit i Pathian pennak tam deuh in a ṭhannak ding caah minung pumpak lungput in a sem hau tawn. Cucaah cun minung timi hi khatlei ah rampi maw asiloah mibupi kan i hruainak a ṭhatnak ding caah pumpak a biapit tuk lio ah a system a ningcang hmaan ding i kalpi kha a biapi tuk nain kan ram nih cun khatiang si loin kha policy system a tlaitu minung kha atu cu target kan i chiah cang tikah a sang ngaingai. Ṭih zong a nung ngaingaimi dirhmun kan phan. Khrihfabu kan dirhmun i kan rak i tinhmi, kan duhmi a si lomi ah atu hi kan rampi kan phan kan ti lai. Sinain al awk a ṭha ti lo. Cu ahcun kan duh zong duh lo zongah a lutmi kan si lio caan ah hin tunai ka chim bantukin thil pathum a kalṭi dingmi lakah lungput a biapit tuk bantukin ningcang timi zeitin timi a biapi tuk. Cu bantukin a phi chuak hi pathum hi khatlei ah a kalṭi dingmi an si ti ruat bu in ni thaizing kan relmi Bible zong nih cu lei hoih in a kan cawnpiakmi tiah van char ṭhan i ruahṭi ṭhan ka duhmi si. Lungput kan timi hi kan theih bantukin Pathian nih a biapi tuk in a ruahmi a si. Pathian hmaika ah thil kan tuahmi a ṭha le ṭha lo timi hi kan tuahmi rian, kan tuahmi thil cungin si loin zei lungput in, zei tinhmi ngei in dah an tuah timi a biapi in a zoh zungzal. A ka tuahmi a ṭha, a ka rian a ṭha ti tiang lawng si lo. Zei lungput in dah kan ṭuan? Khrihfabu rian kan ṭuan zongah cucu a si. Nainganzi rian kan ṭuan zongah cucu a si. Zung i rian kan ṭuannak ah kan thengphor lo thlawhnak zongah rian ṭha kan ṭuan ko, a ṭha lomi si lo tiah kan i ruah ko lai nain zei lungput, zei tinhmi an dah kan ṭuan, kan tuah a biapi tukmi tiah kan Bible zong nih a kan cawnpiakmi kha si. Tahchunhnak ah rian ṭha ṭuannak, thil ṭha tuahnak tel ko bu in lungput hmaan lo, lungput ṭha lo timi a um kho i tinhmi hmaan lo, tinhmi ṭha lo a um kho ve ti kha Bible ah tampi kan hmuhmi lakin Biakam Hlun ahcun Genesis dal 11 te hna, Babel innsang an dirhnak te hna, khuathar saknak, inn le lo ṭha toh suak saknak, thil ṭha ngai si. Culawng a si lo hmunkhat te ah rian an ṭuanṭi, lungrual tein an ṭuanṭi, thil ṭha tuk a si. An rian a ṭha, an tuah cuahmahmi a ṭha ko nain Pathian nih a zohmi tu cu zei lungput, zei tinhmi. Caang linak ah cun cuticun vantawng in inn kan sak lai, khua kan sa lai, khua kan, kan khuathar kan sa lai, kan thang kan i chuah lai. Mah thang i chuahnak ding. Hika ṭuan cuahmahmi rian ṭha a si nain tinhmi le lungput cu khatlei ah mah Cucu keimah ka min thannak, keimah ka miaknak, keimah ka min ṭhatnak, kanmah asiloah kanmah ti zong a va huap deuh ve. Kan min thannak, kan min ṭhatnak, mi nih an kan ṭihnak ding caah tiah kan dirhmun a sang deuhnak ding caah Cu pawl a telmi hi rian ṭha si ko buin lungput hman lo nih a hrinmi cu teinak a si bal lo. Thil ṭha, theitlai ṭha si bal lo. Khrihfabu chung i rian kan ṭuan zongah a biapi tukmi cu cu si. Nihin ni ah kan tel dih kan ti, thil ṭha tuahnak ding, thil ṭhalo hrawhnak ding ah kan tel ti lio caan ah a ṭha ti tiang a va tel hi a nuam deuh rih. Cu hmanh i tel lo mah te dai te um, ah keimah te ka um kho ko ti i va um sawhsawh chinchin cu a poi ngaingai. Khate zong kha kan lungput ah zeidah kan i tinh timi a biapit bantukin rian ṭha ṭuannak hman ah tel lem lo chinchin, thadam tein um chinchin cu ṭih a nung chinchin. Pathian ca i ṭhatnak, Pathian ram ca i ṭhatnak le miphun le ram ca i ṭhatnak, Khrihfabu ca i ṭhatnak tiah kan tuah cuahmahmi lio zongah kan i zoh ṭhan dingmi cu Pathian mah zei lungput in dah ka tuah, zei tinhmi in dah ka tuah, keimah, kanmah timi ah maw hoih, Pathian lei maw, Pathian min in midang caah ti a sawh maw sawh lo, a biapi tuk. Cu te ah cun nihin hi a kal dingmi kan si. Sau tuk lai caah kan chiah ta ko lai kha tiang si rih seh. A si ahcun lungput ṭha ngei ko buin, tinhmi ṭha ngei ko buin rianṭuan cawlcangh tikah ningcang a hman lo ahcun si kho ve lo. Bawipa Pathian duhmi, Pathian ram caah thil ṭhami a si ko buin cu lungput in kan va lut ko buin system timi ningcang a hman lo ahcun a si kho ve lo. System timi. Kan Kawlram hna a ṭhangcho tiah kan luan ciami kum nga chungah kan ti lai cu a ṭhangcho. Motor hna, cycle hna tampi kan ngei, kan ṭhangcho ngai nain kan ṭhanchonak system ningcang a hman lo caah cycle in ningcang loin aa hlawkmi, aa khawngdengmi, a thimi zeizat dah kan um? A ṭha, ngeih a ṭha, ṭhancho a ṭha nain ningcang loin a kal tikah kanmah hrawktu a simi thil tampi an um tawn. Cucaah politics timi zong ramkhel rian kan timi zong hi an chimmi cu politics timi a sullam taktak cu city life systematically Khuapi nun ningcang tein khuapi nun i nunṭinak hi politics kan timi a sullam a si. Polis in a ra ti si Greek biafang. Zeidah si ti ahcun kanmah te lawng kan um lo, midang he kan um ṭi i cu kan um ṭinak ah ningcang te i a kal dingmi i hruainak kha politics tiah kan timi si. Cucaah cun Khrihfabu zong cu chungin kan luat lo, Khrihfa zong kan luat lo. Amah belte Baptist pawl nih kan i tlaih palhmi cu separation of church and state timi Khrihfabu le cozah uknak cu a dang tein a um timi khakha politics ka telphung si lo tiah kan i ruah sual tikah a hmaan lo. Hika i cozah uknak le Khrihfabu uknak hlanlio i bishop te hna nih rak fonh chih rak tlaih chih dih an duhmi kha a si lo dakaw. Hika nan tlaih ahcun hika thlah u, hika nan tlaih ahcun hika thlah ve ko u. A biapi tuk veve mi an si caah a dang tein an kal timi tu khi a sullam a simi kha a leh kan palh tawn i nihin ahcun nainganzi ah tel lo ding tiah kan ruah tawn. Nainganzi ah a tel lomi minung pakhat hmanh kan um kho lo. A chungah kan i khumh dih. Amah belte party ah hika ah cozah lei hruaitu ah kan va duh si ahcun hika i hruaitu timi kemh chih lo ding ti tu kha biapi ngai. 2016 April ah Naypyidaw ah khin MBC consultation kan tuah i hi kong ah hin. A si ahcun pastor te hna zong nih Khrihfabu hruaitu hika ṭuanvo a ngei lio tu hna zong nih hika i thimnak kan duh a si ahcun kaltak hna ko usih, thazaang pe ve usih. Cucu kan i ti. Sullam cu politics timi cu ningcang tein ṭhutṭi dirṭinak rianṭuanṭinak a si ti kha chim duhmi a si. Mah le cerei i umnak a si lo ti kha sullam. Ningcang te khuasak ti cu mah le cerei i um a si lo. Keimah i thil ṭha ka theih, keimah nih right ka ngei, nuhrin covo ka ngei ti tiang a za lo. Right kan timi ah nuhrin covo ah zeidah um ti cun individual right, pumpak kan ngeihmi luatlat hmuh covo, collective right, a bu i kan ngeihmi a khonyi luatlat hmuh. Pumpak nih kan ngeih ciomi kha aa khat dih lo caah a bu i kan rak um tikah zeitiang dah kan i hrawm khawh lai timi hi a biapi tuk. HBC ah tahchunhnak ah member tampi kan um. Member pakhat cio i kan right timi, kan zalonnak timi hi aa khat dih lomi chungin Khrihfabu pakhat i kan umṭi caah zeitiang dah kan i hrawm khawh lai timi a biapi ngai. Khua pakhat zongah a biapit bantukin ram pakhat zongah a biapi zungzal i local church pakhat i a biapit bantukin association ah convention ah a biapi mi kha vei tampi ah local church autonomy, local church nawlngeihnak nan kan hrawhpiak ti hna um tawn. Local church nawlngeihnak zapi rak i fonh in kan zapi zeitindah kan i cohlan khawh lai timi i tuah cangmi kha hrawktu si loin system, systematic ningcang te kalpi tu ding si tawn. Cu bantuk i kalpi ding zong a biapi ngai i ningcang a hmaan lo ahcun thil hi tampi a rawk tawn. Khatlei ah dothlennak kan timi zongah a biapi ngaimi cu ningcang a biapi ngaite. CBC zarpi si ca CBC tuanbia ah hin kan hmuhmi cu zei ruangah dah CBC hi aa ṭhen ṭhan? 1995 hna cun fak ngai in kan i ṭhen hnu zongah kan i ṭhen ṭhan lengmang. A ruang cu ṭhutdan i cuhnak te hna a um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mah holh, mah peng le tlang lawng fah tuk i ṭanhnak te hna a hung um. Ṭhennak tampi a chuak. Ningcang tein hitin hmunkhat ah kan um lai tina a nganpi in a hme te i i ṭhen tu kha Laimi tampi nih kan kalpi khawhmi lam ah cang tawn. Asinain atu cu a hme tein ṭha tein i fun i ngan deuh ngan deuh in zeitindah rian kan ṭuan khawh lai timi hi system ningcang a si deuh. Cu ahcun dothlennak zongah keimah ka si bik ti a ngah lo. Keimah ka thiam bik ti a ngah lo. Keimah ka biapi bik ti zong ngah lo. Kan biapi dih. Nihin cu Gen Z kan ti bantukin generation Z pawl Z. Asinain mino i dothlennak a si ding si lo. Mino hruainak in zapi dothlennak a si hau. Cucu kan palh tawnmi vei tampi ah. Cucaah cun zapi timi kan biapit lio caan ah hin khoika ah dah thil ṭha tuahnak ah ka tel? Khoika ah dah thil ṭhalo hrawhnak ah ka tel? Cu zong cu ningcang tein a herh caah khatlei ah a herh ngaimi cu Kawl holh in an ti tawnmi sanda ku teikha ne ṭhengba an ti. Hnulei ah Rev. Dr. Zola nih cun singye tari ye mana ri le si de no. Kan sia fak ko nain kan lungah maho makhan a si lomi kan duh lo. Cu bantukin kan duhnak lawng le kanmah nih ti kan thinlung i kan intuarmi lawng nih khan chikkhat te va tuah ngah lo. Zeitin timi ning cang a hau tawn. Cu ahcun bia al zong kan i almi um tawn. Ningcang lo i rawh dih maw a ṭha, ningcang te i teimi si bu in a donghnak ah teitu si dah a ṭha, thim dingmi lam kan ngei. Cu ahcun ning le cang timi a biapi tukmi khi detail in kan van langhter lo nain tampi kan ruah khawh ko lai tiah ka ruah. Cucu ningcang a kalte a hauh bantukin a phi chuak. Cuticun Bawipa sinah pe law Pathian nih na khuakhannak cu a tlinter lai, a tling kho lai. Kanmah te lawng lungput ṭha si loin Pathian nih a kan pekmi lungput. Pathian nih a kan hruai duhnak ningcang tein kanmah duhnak lawng si loin ning le cang timi zeitindah timi ruat bu in a phi chuak a ṭhami Bawipa nih a tlintermi kha nihin ah kan theih bantukin kanmah nih cun kan va tel dih. Kanmah nih a donghnak ah nawl kan ngei lo i Bawipa nawlngeihnak Pathian nih kan caah a donghnak thil ti khawhnak a ngeihmi chungah i ṭhumh bu in Bawipa chung i a phi chuak ṭha tiang phahnak ding caah zumtu pumpak cio kan thih hlan ah kal ding kan ngei. Khrihfabu a dih hlan ah kal ding kan ngei. Khua le ram kan timi dothlennak kongah kal ding kan ngei. Hi vialte zongah Bawipa nangmah lo cun nangmah tel lo cun tlam a tling kho lo. Nangmah he na duhnak zeidah, na kan tinhpiakmi zeidah, siter na kan duhmi zeidah ti i lungput ṭha he i ṭhum buin ningcang hmaan te e kalmi lam a donghnak ah Bawipa he hlawhtlinnak a um tawn timi phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi hi nihin ni kan ca zongah thazaang thar siseh law kan kan ruah ciami chungin tharchuah in ruat ṭhan u sih law cuticun a dongh tiang kal ko hna u si ti hi sawm kan duhmi si. Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.